bana dibodi bana pa ape bana kok malah banyak rangan malang oi oi dan oi ibu di badana ape bana ibu di badana ape bana Majali anata ani ayo
kamanya bene larumi dau jangai baade nai neda mangatukanyo oi baade nai nakan duangela kabate talinyo sajo dau jangena mama cina kanduan oi ayam batuku ada ujang di kandang orang ragu dan minum ampe angke parang lintau nang kandung oi parang joana oi rajo cino lalai oi rajo cino nang kandung tolong sampaikan ube lagi dapan talang bawa nandung ayana babalia banyak kilamun dah banyak kilamun karena di Setuju apa nyu lama nakan duangai isolasi ada di ladaju ragu dan dino nanda jalanlah sama ada ujangai pada kasihan ada di jalan yuk air karam dan minum ai bahkan dah ada jalan di bari nakan duangai pasana ada ujang mandangakan oi mandangakan dari manyu kini ai bapak sana siwi bake sia di dau jangai popo anaknya deda tolong balikan anak kado hadir manyu kini ai bahkan dah ada samalam kini dau jangai duduklah dau jangai oi dina narik anak kado hadir manyu kini nyaki cuasa jodoh jangan desia di dau jangai nyaki cuasa jodoh jangan desia di dau jangai kiro jo siwi hampir baranak kete
karamalan nino ade siwi api barana kete dau jangoy kasih di popoknya tolong balikan harus ada nino lagi ada ujang Pai bakanda oneda la bakanda anak kandung Tiyo kanda anak kandung dia gedu di maju kini Deda ujang la payah gak anak kandung Kironyo sia dion dena nama bao Labar anak kete anak kandung itu cantunyo Ay mana buri nakan doa den ay larumi nakan doa ay baden dang lega sama lamiku nakan doa karam dentino iyo bedo dau jang apa kasih siri dau jang putih sumui dau jang dibueno karam dan nino age tare salo berang yang ada ya berang ayo ron sabali tadi lo ron sabali lo dah jang sudah tutup anak
Matu kaya sandok. Kulo dah. Lagi menjadi sepi.
Kama cendong atau macam mana raja? Cendong mata ke mana metang? Kasihan ya. Metang berjalan-jalan saya. Ibe lalu kau contoh matu.